त्यो प्रिमियर, त्यो प्रिमियर। Of Greenwood Club, olbriko chipe ia match-ko amangaha. Chinga chingni ia champion trophy-ko chinga kal·e bilongen chinga champion ong·na man·e bilongen kusi ong·a. Chinga kal·anirango chinga chingni kal·ade chinga chipak koriming bilongen rakgrike kal·na gita nanga. Aro semi final-oba rakgrike kal·na gita nanga, Druma Sandruma. Bilongen ia Druma Sandruma bilongen team rakgipa ong·a, Druma Sandrumaba. Uni gimin chinga Druma Sandrumaba rake kal·na gita nanga. Anga captain ong·e chingni team-ko chinga perform ka·na gita anga bilongen chingni team-ni manderangko agana aro plus name kal·bo ine mingna. Jekon chinga practice-rangde dongja, mainanoba chingni player-rangara gipin chel·e chel·a, chel·e chinichia aro plus chinga je chingni sepango chinga team-rang, chingni player-rang dongachim, uarangko chinga okamemingna chinga friendly match-rangko daka aro practice-rang ka·a. Gipinrangoba chinga kal·e man·baha jekai Assam area, jekai Gokgol, Bajong aro bang·engaha chinga chingni trophy-rang man·a. An·ching rutgija salni somoion an·ching next year Meghalaya Games Tura host ka·enga. Aro ino another chinga da·oba aro lot of football-ko chinga an·ching nikgen. Uni gimin anga chanchia an·chingni bi·sarang chadamberang ia indakgipa exposure-ko man·anichi we will see more talent. Hopefully, ong·katna nanga, maina dongare donga, talent-e dongja ong·ja an·chingo donga, indiba uamang opportunity-ko man·jani a·selo, da·alo an·tangtangni talent-rangko bisong uamang mesokna gita chol man·jaenga. Uni gimin, ia indakgipa tournament-rangko ong·ate, aro government-ni gita support-rangko ong·atgenchim ong·ode, anga chanchia, with due exposure bisong uamang an·tangtangni talent-ko name mesokna man·gen aro skangoba dongachim. Da·alo ua North East United-rango select ka·gipa an·ching A·chik bi·sarang donga. Sai sports coaching camp-rango man·giparang an·ching A·chikrang bang·achim. Da·oba mikkangchiba anga chanchia, da·o bang·e ong·katgen. Iako Champions Trophy-ko ian skanggipa a·bachengaha. Iako mikkangchiba ong·atna jotton ka·ani donga aro ong·atangkugen. Maina da·alo dingtang dingtang dake league-rango, gimikrango maming preparation gri kal·giparang donga gita dake mingna nambatatna man·jaenga. Indiba da·o kal·anirang tangdobatrika gita dake nikenga. Maina namnama player-rang ong·katenga. Maina ia dake league-kosan ong·gija dake ia knockout kal·oba namnama player-rangko produce ka·na man·enga. Uni gimin ia mikkangchiba iako ong·atangkugen. Iako organize ka·a, chinga DFA-ni gita organize ka·a, indiba dingtang dingtang manderangni dakchakani ba sponsor ka·giparang donga, aro dingtangmancha ian pako skanggipa ong·atna gita ia North Turani local MLA ia DFA-na dakchakaha. Maina chinga DFA-o tangka paisarango neng·nikani bang·achim, indiba ian pak bia sponsor ka·aha, bikoba dingtangmancha mitela, aro haida mikkangchide dingtang dingtang manderang iako tangdoatna, football-ko tangdoatna dakchakkugen ine ka·dongchongenga. Skangrangko hisape da·o bilongen tangdoengaha. Maina ia A·chikrangba da·o gipin gipin ia team-rango ba club-rango kal·na gita cholrang man·enga. Maina grassroot football-rangni a·sel ong·enga. Iako namdapatna ingipaon chingade ia Champions Trophy-na, ia trophy-ko ong·ataha. Maina da·o league-ko ong·atna gita ia bilsi man·srapjaha. Maina mikkang bilsian January 15-oni Meghalaya Game dongajokona, ini ja·man league-koba ong·atgen, ino namgipa player-rangkoba produce ka·kugen ine ka·dongenga.